Halo, mari kising song jotono lamsugo hanu hain ainu o ketal video eba ka ketal blog. Tini ang norok limbagai tam tu phaika norok nai di ikwa haino hai muya kabang ma pai tu phaika ang tabuk muya klai ni jora ba. Ke bisi brum brum ang ke achar snamna ni mane habit chonguta interested botongo ke ikoro jotto je nangmani ingredients oro tu phaibeka vinegar tongo tai aro sekang ni video rogo tam rina nang ang norongno phunukana ke ikoro ang jotto na hai tiar khlai o muya belai keno kosto helep ma pore ruk di yak ulo phranmani yak ulo kai no iko thok ro bebang no muthung jak akojak belai keno satung ni jora belai keno mane kosto phono hai phono sakno biji ke tonna nango ge abo hai khlai no ang khlai tongo belai keno ang hamjago omtui hai achar tacharok snamnani mamui songnani eba ke kwamano ani hamjak mung tongo ke abo nang snamai tongjao ke o muya umsek kabang ma sanam ma kaya ang taklai wan chukota ani phalnok tongma ba ang aro kaham kai shwnamwi homemade masala ba homemade achar ba masasek mangnai sek pai phaya na hne ang wan chugo ani phalnok puskango tonnai ke awan baino ang tini mane 1 week ni skang ang wan chugui abo hai senamna chaitogui tongo ke tabu iko ang tam rekha norok nugui tongo ke belai keno chini life ni bagai jeng nangkuk mani jora jeng amtui hairogo no srungna nango te khlaina nango ke iko bo jaifal powder ang rekha ke jaifal powder green ke jeng vinegar bori manu o jagao ani amo jaifal powder bisa sani bagai no ang engko bo paitu phaijak vinegar engke oro som actually acharo som kisa kabang rina nango engke aban mane kabang kheno ri tongo ang korok ang nai 400 gram rok nai amo som karon muya bako ma bola tam chana ya baling kainui kabang khai tu phaijak muya bukur ganang 15 kg rok ngana ke iko aba ke telek thok tungluluo masala no mix khai tongo mo ke naidi ang sutui rok rakha ke iko omo hai hani tuko shnam ke muya belai keno tasty ngo te o hani tuko ni bahai motom tai agi ni traditional chini chuchu song chinnana song borok hani mano yono agi ni borok mamui songo te use khayu borok bisirbek hawono gola tola rok chung nugui dongo jeng agi chraipru nugo ge tabuk se o hani tuk rok borok asek use khai thaya haipono angkai hamjago agini tomung chamung rok no search khai tai khus pata nawai nijebo use khanyani ang try khai tongo tamni himale ang hamjagoi tongo ge i jorao ang jotono sanam sungo tomono norok ani video no hamjakai ani lifestyle no norok naina musungui tongkhang ke norok subscribe khai di ani channel no te hamjak di like tai share khai di tamni hinke ang jahate taibo phanmanai ani kabama wansukmung tongmani norok bai jahate ang share khai mana tui khai ke belai kono life to kothin no life o haipono jeng lang mano naithok kai sajugui telangna bagai jeng chaitok na nangnai chaitok yang kai jeng khlaiman glak
ge iko abo ang u jaifal jai ko powder kisa sani bagai ang vinegar oro add khaika ge vinegar bo quality kaham mokai kalijira ebake kolonji hino omo paithago add khayo ge norok sakang ni video to kaham ke nuk khana jara nuk ya kongke norok naidi omo ke black pepper omo bo asta gura khaika ge ebakai hulka mixer grinder ge iko ang aro hani tuko belai keno mix khai thokya hanai ang karayo lukhlai kaham ke mix khai teisa hani tuko da phiro ge belai keno motomoi phai motom jip ani o rumo fentola ang asugui tongo belai keno fen cholima bai bebang room ko achar motom belai keno iko nahadi belai no motom kha o achar taklai satung kaham phai kahangke 1 week satungo phunuk kahangke no ebaka satungo phran kahangke no omo chaiman nai ke ang tai boing chikon no dawui ang chini phalno ko tlangai sel khainai tomong no ke bo painam sungkhangke ani almastoro norok phai paimano achar ke test khainai di bahai bumtui norok try khaimano norok tomong no sak snamna seleka hangke tamni male achar belai kheno snamna hangke belai kheno kosto achugui chikon ke helepna nangnai aboni yak olo hangke rugui buti khibui yak olo hangke phranna nangnai phranmani phrubo onek murukna nangnai watui de phaino hanai tei sap sutra thayo tongna nangnai tammale bukhnai tungsa phono jahate aro kobon yatui tai aro sitrak khlaiatui inke belai keno jeng clean khe khlaina nango inke iko abo haike se achar bo kaham nai tei kising khangke no achar no songsinai abon bai no jeng belai keno carefully ke achar snamna nangnai inke abo haino ang try khai tongo je mansak snam kahangke asuk masala tasala kaham quality ni masala rok rimani bisingtui jodi tomung no okasaro nostong thanga hangke belai keno ani bagai loss tai nukung ni bagai bo loss nai hinai belai keno mane jotno khaina nangnai eba khe carefully khe naikolna nangnai iko tabuk ang snam paikha tabuk aro bebang dabai kha tabuk aro sakani ri sakao cotton patla ri bai ang chawi satungo phrannai khana phungo inke iko naidi asuk jora no jotono hambai tei waisa malai